Buenas tardes, gente. Nos encontramos acá en el curso de soldadura. Están haciendo herrería artística. Y nos encontramos acá con esta mascota del compañero Cristian. Miren qué bueno que está. No sé si lo conocen a Pablito Imhoff. Pablito Viajero. Bueno, él tiene uno. Acá nosotros también. Y el dueño se los presento. Al señor Cris. Este es Panqueque. Y su padrino. Me acompaña. ¿Cómo era el nombre? Panqueque. En realidad es el dueño del emprendimiento. Espectacular.